Devuélvenos a Nico. Nico, marico, devuélvenos a Nico. Venezuela pealinnas nõudsid tuhanded inimesed USA-lt oma röövitud riigipead tagasi, kuigi lootust selleks eriti pole. New Yorgis kohtu ette astunud Nicolas Madurot süüdistab USA mitmes kuriteos, sealhulgas koostöös narkokartellidega Ühendriikide vastases rünnakus. Pärast õnnestunud inimröövi ilmselgelt rahul olevat Trumpi isu on läinud aga suuremaks. Colombia is very sick too, run by a sick man who likes making cocaine and selling it to the United States, and he's not going to be doing it very long. Kui vaadata Madurole esitatavaid süüdistusi, siis seal on kirjas, et ta aitas oma lähiringkonnaga narkokartelle Kolumbias ja Mehhikos diplomaatiliste passide, aga ka vajalike transpordikoridoride loomisega. Kuuba langeb Trumpi hinnangul siseheitlusse, kuna Venezuela Havanat enam ei toeta. So there will be an operation by the US. It sounds good to me. Yeah. You know why? Because they kill a lot of people. Yeah. Kõlab ähvardavalt rahvusvahelise õiguse spetsialistidele. See näitaks siis sellist käitumismustrit, mis kindlasti mõjuks rahvusvahelise õigusele ja rahvusvahelisele korrale väga laastavalt. Ma loodan, et see oli ainult retoorika ja midagi sellist ei juhtu. Mitte lihtsalt sellepärast, et Ühendriigid on naasnud jõupoliitika juurde senistelt liitlastelt küsimata, vaid sellepärast, et just kokkulepitud reeglite järgimine on väikeriike kaitsnud. So I think it's worrying for a number of reasons. I mean, the first one would be that the administration has made very clear that it expects to have some kind of sphere of influence around itself, where it will have control over all sorts of aspects of the nation's lives. And clearly, if you're in a small country that borders a nation that also has a sphere of influence interests, then that's a concerning prospect. ÜRO harta 4. artiklis on ilusti kirjas, et liikmed hoiduvad jõu tarvitamisest iga riigi territoriaalse puutumatuse või poliitilise sõltumatuse vastu. On siit siis loogiline muretseda Gröönimaa pärast, eriti arvestades Trumpi öeldut. Well, I don't want to talk about Greenland. Let's talk about Venezuela, Russia, Ukraine. We'll worry about Greenland in about 2 months. Let's talk about Greenland in 20 days. Right now, Greenland is covered with Russian and Chinese ships all over the place. We need Greenland from the standpoint of national security. And Denmark is not going to be able to do it, I can tell you. I think it's a big... You know what Denmark did recently to boost up security in Greenland? They added one more dog sled. Nothing is off the table. I mean, Greenland is a very different case from Venezuela. But again, Trump has expressed an interest in Greenland and has shown a willingness to use military force and other means to satisfy those interests. I think the main thing for us is that we just have to be very strong and united on all of this. That it's a time for unity and cohesion in Europe. Euroopa Liit ei taha minna vastuollu ning reageeringuid on seinast seina. Itaalia kiitis, Prantsusmaa kritiseeris. L'action du président Trump contrevient au droit international. Nous avons et nous défendrons toujours le droit international parce que c'est la condition pour la stabilité et la paix mondiale. Pour autant, il s'agit là d'un dictateur et donc nous le prenons en compte. Son départ est, et c'est les mots du président de la République, une bonne nouvelle pour les Vénézuéliens. Euroopa Liit suunab tähelepanu mujale. The EU will continue to uphold the principles of national sovereignty, territorial integrity and the inviolability of borders and the UN Charter. These are universal principles. Kui aga USA peaks midagi jõulist Gröönimaa suhtes tegema, siis eurooplastel pole muud teha kui pealt vaadata ning rõhutada, et nii ei tohi suurriigid käituda. Murekohti saab arutada, on Saksamaa siiski lootusrikas. Grönland ist genauso wie die Färöer Bestandteil des dänischen Königreiches und da Dänemark der NATO angehört, wird auch Grönland prinzipiell von der NATO zu verteidigen sein. Und wenn es dort weitere Erfordernisse gibt, die Verteidigungsanstrengungen bezüglich Grönlands zu verstärken, dann werden wir das im Rahmen der Allianz miteinander zu besprechen haben. Mar-a-Lagost Washingtoni naasnud USA president viib ellu oma riikliku julgeolekupoliitikat, mis ohustab riikide vahel kokkulepitud reegleid ja tõstatab küsimuse, kas need vajavad uuendamist. Uusi reegleid ei ole vaja. On vaja, et me jälle peame neid kehtivaid reegleid oluliseks.